gentlemen, I present to you the field marshal of music in Gushegu and beyond, Captain Sterling. Ban so ŋun yuli do Chop the Mic kundunim ni, ŋuni n daa di first runner up at the just ended Chop the Mic competition. Ban so ŋun stage entrance ŋmani war film, ŋuni n nyɛ ban so ŋun ʒi Gushɛɣu yila tali la n gili dunia zaa ka bi baŋ Gushɛɣu yɛla. Dinzuɣu hali di yi ti ʒiya ni tiŋ kam piimi di baaŋa ka di kpa yila, ti niŋ Gushɛɣunim suhu ku yɛn domi domin ti mali ti yila Bahubali, Gushɛɣu After Sallah Concert by Captain Sterling on 16th April 2024 inside Balls Pub. Dinzuɣu malimi shili ti daa yɛn ŋmala yila loori luhi n ye baansi ka che banchi domin ti mali baansi kaman Kalas Official, SBO, Baddest Dean, Don Ziggy, Funny Boy, Young Sky, First Choice, Fidos the Baddest Boy, Odama, Icon ni, Wise Don, Don Muka, MSN Minty, all on one stage on the 16th of April for only 20 Ghana cedis. Table reservation niriba anu din beni ka di chani 200 Ghana cedis. Maa mi bikura mini bi teebuli zuɣu bin kara yɛtɔɣa bolimi 050 44 132 n daŋ buuka a teebuli guhira. This show is powered by Team Money First and Capo One Entertainment. On the 16th of April, it's gonna be a whole ahoya. Ahoya. Ni a ti ku gbaagi ni di bi ŋmana, a lahi ye salima liiga bin taɣili yu palli m-bolli a gba kana.